Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob rau saum fuab saum cua yom. Ib tug neeg txawm nws yuav ua lub ntsej muag luag ntxhi rau txhua leej txhua tus pom tas li xwb los, nws kuj muaj tau txoj kev tu siab mob siab thiab. Yog thaum koj ntsia pom thiab yog koj paub txog mus rau hauv nws nruab siab thiab nws nruab nrog, ntshe koj yuav xav tsis txog li hais tias ho yuav mus los zoo li ntawd. Muaj qee zaum koj tau chim thiab koj tau tu siab rau ib tug neeg uas koj tau xav hais tias vim li cas nws ua tsis tau li koj siab nyiam, nws ua rau koj tag kev cia siab, nws ua rau koj tu siab koj muag poob. Tiam sis vim koj ntsia tsis tau thiab ntsia tsis pom mus rau hauv nws lub siab xwb mog. Tej zaum nws twb tau ua kawg nws lub peev xwm lawm, los qhov uas koj tau txais tseem ho los zoo li ntawd. Yog koj lam mus nkag siab tau thiab pom qhov tseeb ntawm nws tus kheej, ntshe koj yuav xav hais tias, ua li cas kuv ho chim, ua li cas kuv ho tu siab. Nws twb siv kawg nws lub peev xwm thiab vim nws muaj teeb meem lwm yam ntawm nws tus kheej. Muaj tej tug neeg txawm nws yuav quaj txhua hnub txhua hmo thiab xav kom muaj lwm tus txhawb dej siab xwb los yeej tsis muaj leej twg paub txog thiab mus nkag siab txog tau. Muaj tej tug neeg txawm yam nws tau thiab yam tshwm sim los luag tej yuav pom thiab ntsia hais tias tsuas zoo li ntawd xwb, los ntawd nws yog txoj kev siv kawg ntawm nws lub peev xwm los lawm. Ua tib neeg no yog